Nice job, Mr. Tomura. Thank you. Actually, I was a little nervous. Really? That's natural. Don't worry. Now, I'd like to talk about the sitting position. First, don't set the footstool too high. Like this? Great. Good. Okay. And watch the angle of the neck. Yeah. Also, don't incline the fingerboard back too much. Like this? That's better. You know, a lot of guitarists nowadays are using a thigh support instead of a footstool. I'd like to try that sometime. Yes, please do. 皆さんこんにちは。志保のギター教室にようこそ。ここではスキットに出てくる表現の中から特に大切なものを取り上げて解説します。皆さんも一緒に練習してみてください。こちらは発音練習のロッケル先生とデモンストレーションしてくれる亀岡くんです。Hello, 志保。Well, are you ready, everyone? Let's go! まず最初のキーワードは Sitting position 座る位置です。では、ロッケル先生の後について皆さん練習してみましょう。Mr. Rockel, could you help us out, please? Sure. Sitting position. Sitting position. Mr. Kameoka's foot is on a footstool. 亀岡くんの左足が footstool 足台の上にあります。Footstool. Footstool. Scene 1の最後でロッケル先生は田村くんに Be careful about the angle of the neck と言っていましたね。これはネックの角度に注意してくださいという意味です。Angle of the neck. Angle of the neck. ロッケル先生は Don't incline the fingerboard back too much. 指板を後ろに傾けすぎないでくださいと言っていました。Incline は傾けるという意味です。Incline the fingerboard back. Incline the fingerboard back. 皆さんはこちらを見たことがありますか？田村くんも使ってみたいと言っていましたね。ギターレストやギターサポートなどと呼ばれていますが、英語では何というのでしょう？ What is this, Mr. Rockel? It's a thigh support. Thigh support. Now, I'm concerned about your right hand position. You don't seem totally relaxed. Is my wrist too high? Maybe a little. Now, let's start from the beginning, okay? First, lightly place your right forearm on the guitar. Good. Now, place the thumb on the sixth string for support. Good. Now, lightly place the index, middle, and third fingers on the treble strings. How's this? That's better. But move your thumb out slightly to make a cross with the index finger. Now that looks like a good hand position. That's good, but I still don't feel totally relaxed. このギター教室コーナーです。Scene 2では田村くんは右手のテクニックについていくつか指摘を受けていました。どんな表現が出てきたでしょう？まず、right hand position です。これは右手の位置になります。もし左手なら left hand position ですね。Right hand position. Right hand position. ところで、それぞれの指は英語でこう呼びます。thumb, index finger, middle finger, ring finger, little finger. Thumb,
index finger, middle finger, ring finger, little finger. ロッケウ先生が指摘した大切なポイントに wrist height がありました。これは手首の高さです。wrist height, wrist height. 田村くんは支えとして右手の親指をベースの弦に置くようアドバイスされていました。Place the thumb for support. Place は置く。thumb は親指。for support は支えのためにとかサポートしてという意味です。では、ロッケウ先生と練習してみましょう。Place the thumb for support. Place the thumb for support. 最後にロッケル先生は Move the thumb out to make a cross with the index finger と言って田村くんに親指を人差し指とクロスするように外側に動かすよう言っていました。Move the thumb out to make a cross with the index finger. Move the thumb out to make a cross with the index finger. Thank you, Mr. Rockel. では、マスタークラスに戻りましょう。Look, I'll just stop you there for a moment. It's tricky. Yeah. Well, let's check your right hand fingering. Are you using alternating strokes? I think so. Maybe. Well, in this passage, you need to bring out the melody. So, you should use rest stroke, not free stroke. Is this better? Yes, but you need to think about your tone. So, adjust your angle of attack. The contact point should be to the left, with the flesh cushioning the nail click. The tone is warmer. That's right. Scene 3では右手の話が続きます。ロッケウ先生は田村くんに Right hand fingering 右手の運指に注意するようアドバイスしています。Right hand fingering. Right hand fingering. とても重要な運指の表現が出てきました。Alternating fingers これは指を交互に動かすことです。Alternate は交代にする、互い違いにするという意味があります。Alternating fingers. Alternating fingers. ロッケウ先生はメロディーを際立たせるために Rest stroke を使うようにと言っていましたね。普通アポヤンドと呼ばれる方法ですが、英語では Rest stroke と言います。Rest stroke. Rest stroke. 田村くんは Free stroke もこのシーンで使っていましたね。Free stroke はアルアイレのことです。Free stroke. Free stroke. クラシックギターではもちろん音色が重要です。ロッケウ先生は田村くんに Angle of attack 指が当たる角度を調整するようにアドバイスしていましたね。これは音をコントロールする上でとても重要なポイントです。Angle of attack. Angle of attack. Thank you, Mr. Rockel. さて、contact point という表現が出てきましたね。本来、接点という意味ですが、ここでは指先が最初に弦に触れる箇所を指します。Contact point.
contact point. Look, please play that arpeggio section again. Right, okay. Look, you'll be more secure if you use a block plant. Like this? That's right. Do the first one with a block plant and the others with a sequential plant. Give it a try. That feels a lot more secure. It's like playing a rolled chord. Yes, although the accent is on the bass. Scene 4でも田村くんとロッケル先生は右手のテクニックについて話を続けていました。The arpeggio 分散和音 The rolled chord アルペジエーションマークのついたコード The block plant 右手の指をコードの形にセットしてからアルペジオを弾く The sequential plant 右手の安定を増すために次に弾く指をセットしながら弾く練習方法。これらはどれも重要な右手のテクニックです。それでは発音練習してみましょう。Are you ready, Mr. Rocco? Okay. Arpeggio. Arpeggio. Rolled chord. Rolled chord. Block plant. Block plant. Sequential plant. Sequential plant. Thank you, Mr. Rocco. 次のマスタークラスでは田村くんが自分の親指のテクニックをもう一度見直しています。ではどうなるか見てみましょう。Is my thumb technique okay? Well, you need to move it as one unit from the base of the thumb. And it should move in an elliptical motion. I see. Like this? That's good. You know, you should really use thumb damping on those last few bass notes, though. The E keeps ringing through. Okay, I know I should pay more attention to thumb damping.右手の親指のテクニックは本当に大切なものです。このシーンでロッケル先生は田村くんに Move the thumb as one unit from the base と言っていましたね。親指を付け根から動かしなさいという意味です。Move the thumb は親指を動かす。as one unit 一体化して。from the base 付け根からという意味です。Move the thumb as one unit from the base. Move the thumb as one unit from the base. ロッケル先生はまた Move the thumb in an elliptical motion楕円を描くように親指を動かしなさいと言っていましたね。Move the thumb in an elliptical motion.
Move the thumb in an elliptical motion. 低音源をコントロールするためには、よく thumb damping、親指による消音を行います。Thumb damping. Thumb damping. 皆さんも親指の消音に注意をして練習してみてくださいね。Mr. Tamura, I feel that you seem to always stay in the standard position. You know, the tone becomes a little boring. Sometimes you should try to play dolce or ponticello. Like this? That's right. You know, we have a whole range of tone color in the guitar. We have pizzicato, raschiato, tambura, golpe, and artificial and natural harmonics. Uh-huh. It's like a miniature orchestra. Yeah. こんにちは皆さん。Scene 6では様々な種類のギターの音色が出てきましたね。ロッケウ先生は田村くんに多彩な音色を作り出すためにいろいろなテクニックを使うようアドバイスしていました。では音色に関する表現を見ていきましょう。音色は英語で tone color です。Tone color. Tone color. それではその他の表現をロッケウ先生と亀岡くんにやってもらいましょう。Standard position. Standard position. Dolce. Dolce. Ponticello. Ponticello. Natural harmonics. Natural harmonics. Artificial harmonics. Artificial harmonics. Pizzicato. Pizzicato. Tambura. Tambura. Raschiado. Raschiado. Golpe. Golpe. Thank you, Mr. Raquel. Thank you, Mr. Kameoka. これらの音色が音楽をより生き生きとさせてくれるのですね。Okay, right, Mr. Tamura.
please start from the section that is all open strings. Okay. Your basic left-hand technique is good. Thumb behind the neck and fingers on their tips. But when you move to the B7th chord shape, you should use the third finger as a pivot finger and move the elbow out from the body slightly. Okay? Good, good. That makes the chord change smoother. Good. Now when you move into the C chord here, you should also move the elbow towards the body. Okay. Okay? Scene 7ではロッケウ先生と田村くんが左手の基本的なテクニックについて話し合っていました。ではそのキーワードを練習してみましょう。まず left hand fingering 左手の運指です。 Left hand fingering. Left hand fingering. open string は開放弦です。Open string. Open string. ロッケウ先生は左手の構え方の基本として thumb behind the neck 親指はネックの後ろにということと fingers on their tips 指先を使うように言っていましたね。 Thumb behind the neck. Thumb behind the neck. Fingers on their tips. Fingers on their tips.ロッケウ先生は pivot finger 軸指を紹介していました。pivot には軸を中心に何かを回転させるという意味があります。 Pivot finger. Pivot finger. move the elbow out from the body という表現が出てきましたね。elbow は肘のことで、肘を体から離して動かしなさいということです。こうすることで、コードの移動がスムーズにできるようになります。Move the elbow out from the body. Move the elbow out from the body. chord shape はコードを押さえる手の形を指します。Chord shape. Chord shape. Nice playing. When you shift from the melodic position in first position to the fifth position, you should use the first finger as a guide finger. Okay. Like this? Good, good. But be sure to use minimum pressure, because it isn't a glissando. Okay. Okay. Good. Now, an alternative fingering would be to begin on the second string. I feel the first string sounds clearer. Of course, there are many correct possibilities. Scene 8での左手のテクニックについて見ていきましょう。まずは melodic position です。melodic はメロディーの
旋律のという意味で、一本の弦の上に4つの指を構える形です。Scene 7に出てきた chord shape と比較してみましょう。Melodic position. Melodic position. Shift、つまりポジション移動はギターを弾く上でとても大切ですね。第1ポジションから第5ポジションへの移動を例に挙げてみましょう。Shift. First position. Fifth position. Shift. First position. Fifth position. Guide finger という表現が出てきました。これは一つの指をある弦に乗せたままポジションを移動することです。Guide finger. Guide finger. ロッケオ先生はミニマムプレッシャーで弦を抑えるようアドバイスしていました。ミニマムは最小限度の、プレッシャーは抑えることを意味します。Minimum pressure. Minimum pressure. グリサンド、グリッサンドも出てきましたね。Glissando. Glissando. 最後にロッケル先生は同じパッセージに異なる音色やフレージングの効果を与えるための一つの方法としてAlternative fingering を挙げていました。同じ音を弦を変えて弾く方法です。異弦同音とも言います。Alternative fingering. Alternative fingering. さあ、マスタークラスに戻って田村くんのレッスンを見てみましょう。Mr. Tamura, please start from the section that has the ascending and descending slurs and finish with the artificial harmonics. Okay. That section also has a lot of bar chords. I can't remember if I should use a half bar or full bar. Well, mark it on the score so you won't forget. I always carry my trusty pencil. Okay. Okay. Half bar, full bar. That's right. Okay. Scene 9では左手のテクニックに関する用語が続きます。まずはスラーです。これには2種類あって、ascending slur、弦を叩いて音を出すスラーと、descending slur、爪で弦を引っかくようにして音を出すスラーがあります。ascending には上に向かう、descending には下に向かうという意味があります。Slur. Slur. Ascending slur. Ascending slur. Descending slur. Descending slur.
Thank you, Mr. Rockel. さて、初心者にとっては、bar、つまり正派は難しいものですね。bar には2つの種類があります。half bar、小正派と full bar、大正派があります。では、ロッケル先生と練習してみましょう。half bar, half bar. Full bar, full bar. Thank you, Mr. Rockel. では、田村くんのレッスンに戻りましょう。When you play the section with the strummed chords, use your third finger to mute the fourth string. It shouldn't ring through, okay? Okay, I'll try. Good. In this next part, you should try to avoid string squeaks by lifting your fingers from the bass strings. Like this? Yes, but don't lift them too early. It makes the left hand staccato. Okay? I have trouble in the next section too, going from the extended position to the chord shape. Well, of course, you can't use a simultaneous placement of left-hand fingers on that chord. You'll have to use a sequential placement. It's still a little difficult. It makes it easier, but it doesn't make it easy. Now, I can't practice for you, Mr. Tamura. I wish I could. By the way, your English is very good. I've never met a player from Japan who could communicate so easily. Thank you. Scene 10では、田村くんが難しいパッセージに挑んでいました。それでは、ロッケル先生が使っていた表現を見てみましょう。まず、mute a string です。これは消音をするという意味です。Mute a string. Mute a string. レッスンの中で avoid string squeaks という表現が聞き取れましたか？これは弦の雑音を避けるという意味です。弦のノイズ、例えばこれらをなくすのはなかなか難しいものですよね。Avoid string squeaks. Avoid string squeaks. ロッケル先生は Don't lift your fingers too early. 田村くんに指をあまり早く離さないでと注意していました。これはスタッカートになるのを避けるためです。正しく弾くとこうなりますが、もし指を早く離すとこうなりますね。Don't lift your fingers too early. Don't lift your fingers too early. 次は left hand staccato 左手によるスタッカートを練習してみましょう。Left hand staccato. Left hand staccato. 左手の運指にはextended position 指を拡張したポジションがあります。Extended position. Extended position. 最後にこのシーンの中でロッケル先生は simultaneous finger placement は
手の形を作ってから一度にコードを押さえることで、simultaneous には同時にという意味があります。それに対し、sequential finger placement はコードを弾く順に押さえることで、sequential には順次にという意味があります。では実際にやってもらいましょう。Simultaneous placement. Simultaneous placement. Sequential placement. Sequential placement. Thank you, Mr. Rockwell. Thank you, Mr. Kameoka. では、マスタークラスに戻りましょう。Okay, Mr. Tamura, please play the andante section again. In the first bar, the rhythm is a dotted half note followed by a quarter note, or what in Britain is known as a crotchet. You played 2 half notes. Oops, sorry. I'll try again. That's better, but you really have to let the music breathe between phrases. Try a slight gentle lift of the right wrist to mark the end of the phrase. By the way, those bass Ds in the third bar are supposed to be staccato, not legato. Okay, I'll begin with the first time bar and then go into the repeat. Okay, when you play the second time bar, you can play a slight rit, okay? Is it okay to use a lot of vibrato and tenuto in the 4th and 5th verse? Oh, of course, it's a beautiful passage. Also, please let the last chord ring for more than its full value. Allow it to die away naturally. In the score, it's being written as a whole note tied to another whole note in the next bar. I guess it's supposed to be a really long note. Does my guitar have that much sustain? Let's see. Scene 11では作曲をするときによく使われる英語とイタリア語の用語が出てきました。ロッケル先生が使っていたのはまずアンダンテ、歩く速さでです。Andante. Andante. 次はバー、小節です。Bar. Bar. Quarter note、四分音符、crotchet とも言います。Quarter note. Crotchet. その他にもいろいろな用語が出てきましたね。一つ一つ練習してみましょう。Half note. Half note. Dotted half note. Dotted half note. Phrase. Phrase. Breathe. Staccato. Staccato. Legato.
legato. First time bar. First time bar. Second time bar. Second time bar. Repeat. Repeat. Rit. Ritardando. Vibrato. Vibrato. Tenuto. Tenuto. Score. Score. Tie. Tie. Sustain. Sustain. Thank you, Mr. Rockel. では、田村くんとロッケル先生のところに戻りましょう。How can I improve my overall technique? Do you regularly practice scales and studies? Yes, I do. I do major and minor scales like this. I also do scales in thirds. Good. Sixths. And octaves. You could try scales in chromatic octaves. They're a great workout for the left hand. And there are many other technical exercises and studies that can help build your overall technique. Outward plucking, for example, can help build your speed and extensor muscles. I always try to improve my right and left hand coordination by doing slow practice like this. Right. Ah, that's an excellent way to practice. You know, some very famous guitarists use that technique to prepare for concerts. 田村くんのマスタークラスでのレッスンもだんだん終わりに近づいてきましたね。このシーンではテクニックの向上について話をしていました。皆さんは Studies 練習曲で毎日 Scale を練習していますか？ Scales and studies. ロッケル先生はいくつかの基本練習を進めていました。まずは Scales in thirds 3度のスケール。次に Scales in sixths 6度のスケール。Scales in octaves オクターブのスケールです。Thirds. Thirds. Sixths. Sixths. Octaves. Octaves. ロッケル先生は Chromatic Octaves という長くて難しい練習も進めていましたね。これはオクターブの半音階スケールです。Chromatic octaves. Chromatic octaves. ロッケル先生は Outward Plucking という少し珍しい練習方法を紹介していました。これは普通とは逆に爪を外側に弾く練習方法です。
outward は外に、plucking は弾くことです。outward plucking. outward plucking. ロッケル先生はまた、右手と左手のコーディネーションの練習についても話していました。Right hand and left hand coordination. 右手を準備してから左手を押さえて弾く練習方法です。Right and left hand coordination. Right and left hand coordination. Thank you, Mr. Rockel. では、田村くんの最後のレッスンを見てみましょう。Mr. Tamura, I enjoyed working with you today. You are an excellent student. And I was impressed that you took great care when you changed from a standard tuning to a drop D tuning. Thank you. I sometimes use relative tuning and sometimes harmonic tuning. I forgot my tuning fork today though. It's not a big problem. Don't forget that technique is important, but it's only a means to an end. Musical expression, interpretation, and bringing the music to life are far more important. I understand. Thank you for allowing me to play for you today. It's been a pleasure. 心に残る最後のレッスンでしたね。ここではチューニングについてと音楽を作り出すことの真の意味が語られていました。どんな英語が使われていたか見てみましょう。チューニングの状態にはいろいろなものがあります。まず、Standard Tuning。次に、Drop D Tuning。これは6弦をレに下げます。Standard tuning. Standard tuning. Drop D tuning. Drop D tuning. 音差は英語で tuning fork と言います。Tuning fork. Tuning fork. さて、調弦の方法をいくつか見てみましょう。皆さん、この方法はよくご存知ですね。これを英語で relative tuning と言います。Relative tuning. Relative tuning. そしてこれはharmonic tuning です。Harmonic tuning. Harmonic tuning. Mr. Tamura, here I have a piece I composed recently on my travels. You can see it contains many of the techniques we talked about today. Now, I think that I'd like you to be the guitarist to perform this piece. Now, take the score, practice it, and in a few months' time, when I come back, I'd like to hear you perform the piece. Give it your whole heart. Good luck. Thank you.
最後までギターレッスンにお付き合いくださりありがとうございました。このレッスン DVD を皆さんの今後の練習に役立てていただければ幸いです。また皆さんがこれから世界を舞台に活躍するギタリストとなることを期待しています。Good luck! Goodbye. Goodbye and good luck.